Thoibibu Sangai TVna taramna okcheri. Periwinkle, my sister. Oh, wow. Can you believe it? Hello. Ngasi Thoibina ICAR na conduct taba agri service ta topa oirakpasi. Akhoi bimani ne. Wakhalda kari phaubi bagi. Aigi hona zaman gi mahaya le khalubada. Ayam nungai. Thoibi si hanasu chahi simaktada Manipuri University gi biochemistry da topper oirakpagi pausu Laibang miyam sinba thungna khangnakre. Aina hangzaningbadi Thoibi si nongmada pung kaya larik pabibagi masitang haibiramo. Aigi larik pabagi matam haruragadi aidi imagi hotel da imagi mating pangbana aigi thowaiki larik panabagi matam aingonda yam tangna phangki larik pabagi mafam amadi matam leite asang asangba matamda aina kanna honaki Adudi miyoi bagi punsida honaba kanba haibasina khwaidagi mai pakpagi achauba khudamni haibasi thoibina tali aduga thoibina exam animaksida topper oirakhibase credit ti kanada piningi aibu takpi tambirakiba aigi ozasing amadi aigi amata ngarba ibung amadi inama makoigi minungshi mijeng khada makoina thongna hapibadagi aina exam ani sida topper oiba ngamkhibane aduga exam asibu thanaba chauna mateng pangbirakiba aigi marup tomthin gi mafamdasu punsigi singba ngamaroitaba laman tonsinjare loinana lekai ibung kaubru Manasu chauna mateng pangbiraki mahaki laman punsida singamaroi Haugalakliba tungi yumbiral oigadawriba maheroi singsida thoibina kari message piningbagi aina aigi nungshiraba iramdam sigi isilinau singda piningba message hairagadi imagi athangakpa kathokpa saudaba aigi apamana kanagi awaba ohendaba miyoiba masel amana amabu hanthana khannadaba maruoina mama mapa oibasingna masanupi pokpadagi masanupa pokpana hena pamnariba wakhalonse thadoknaba masanupana tawba ngamdaba thabak nupi ekhoina tawba ngammi haina utpa loinana mama mapabu nungshina care tawbiba haibasi aigi message ni Thoibigi wakhalol yam thaganingaini aduga aina aroibada topper amana thamoigi pamjaba nungsijaba chaningba khara panbiramo Malemsida aina khwaidagi nungsijaba aigi ima thamoina khwaidagi pamjaba ima aina khwaidagi chaningba ensangsu aigi imana thongba ensang imagi damak hingani imagi damak sigani aroibada thoibibu haingai laitana thagachari miyeng tabiriba khwai pomnamakpusu amuka hanna khurumjari ima kapabo Thoibi ine ai thogi tako bruzi kai dorasano aigi khutchinani ko aigi chanbu phugi bido